Шупашкарти педагогика колледжӗнче те паян пӗрремӗш шӑнкӑрав янӑрарӗ. Кӑҫал ӑна Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗпе пӗрлештернӗ. Студентсене пӗлӳ кунӗпе саламлама Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫитрӗ. Шупашкарти механикӑпа технологи колледжӗ Раҫҫейри чи лайӑх професси пӗлӗвӗ паракан вӗрентӳ учрежденисем шутне кӗрет. Студентсем тӑтӑшах Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче иртекен олимпиадӑсемпе ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Кунта шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденийӗсенче ӗҫлекен кадрсем хатӗрлеҫҫӗ. Куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа 600 ытла студент пӗлӳ пухать. Кӑҫал 225 ҫамрӑка йышӑннӑ, ҫурри ытла тӳлевсӗр майпа. Эпир шансах тӑратпӑр. Пирӗн пата вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗсем аслӑ, пысӑк шайлӑ профессиллӗ вӗсем специалистсем пуласса эпир шанатпӑр. Галина Прохорова Елчӗк районӗнчен килнӗ. Алла диплом илсен вӑл ача пахчинче воспитательте ӗҫлеме ӗмӗтленет. Халӗ хулара та, районсенче те ҫӗнӗ садиксем уҫнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗҫ тупасса питӗ шанатӑп. Ачасене тарӑн пӗлӳ пухма пӗтӗмпех ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫулӗ умӗн пӗлӳ ҫуртне ҫӗнетнӗ, классенче таса та хӑтлӑ. Общежитисем паянхи кун эпир тоже ремонт туса ҫӗнетрӗмӗр. Вӗсенче ачасем пурӑнма пуҫларӗҫ. Общежитинче ремонт иртрӗ. Ҫӗнӗ шкафсем, тенкелсем, тумбочкӑсем илсе килнӗ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ. Веҫ ҫӗнӗ. Малтанхи пек аннепе аттесен ремонт тумалла мар. Тунӑ ӗҫсемпе техникумра вӑй хуракансем ҫырлахса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра кунта спортзала хӑйсен вӑйӗпе тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов.